Un inversion miyonario. Pronto San Nicolas lo mira e area aki tras, unda bo ta wak un parkeerplaats, pronto lo bira un mercado pa agricultor bende nan producto. Back na 2017, nos a duna nos declaracion cla pa cu San Nicolas ta mas cu un refineria. San Nicolas ta mas cu solamente tempo di Lago. San Nicolas tambe mester wordo tuma den presente cu nos ta bibando aden. Nos a vocifera esaki loud and clear na 2017 y nos ta claramente cu tin hendenan a comenta y a avisa nos cu nos mester ta cauteloso pa ta hopi honesto den pensamento cu nos tin pa loke ta trata e tema di refineria. Sin embargo, nos a dicidi y a keda para tras di declaracion aki y para tras di nos vision tambe pa San Nicolas. 4 aña despues, na 2021, nos a ripiti e mesun mensahe. San Nicolas ta mas cu un refineria. Nos a tuma e riesgo atrobe, pero nos a para firme den nos vision pa San Nicolas. Awe, mi ta orguyoso pa bolbe ripiti e palabranan aki y kisas cu mas enfasis. San Nicolas ta hopi mas cu simplemente un refineria. Nos ta para aki y nos a percura pa pone e fundeshi di acuerdo di gobernacion pa demostra na mundo entero cu San Nicolas realmente ta mas cu un refineria. Mesmo cu San Nicolas y su hendenan a mustra di ta resiliencia y tin fe, mi ta sigur cu full Aruba tambe por demostra resiliencia aki na pa San Nicolas. Nos tin hopi lunanan, manera Minister Wever a elabora, mas di 2 aña caba ta trahando riba e proyecto aki. Minister Wever a elabora ampliamente riba stapnan cu nos a hasi pa e vision aki por bira realidad. Pa nos, pa para aki nan awe dilanti boso y anuncia e proyecto di revitalisacion di San Nicolas cu contenido real. El a tuma un trayectoria, pero awe nos ta para pa anuncia esaki. Di manera Minister Wever a bisa, otro siman nos lo desvela e proyecto den su totalidad, pero esaki mes ta trece mi back na Sunrise Market. Pa algun tempo caba, sector primario a bin ta vocifera e necesidad pa tin un espacio permanente caminda nan por bende nan productonan. E idea di tent temporario a evoluciona y e sector tambe a crece. Santa Rosa, atraves di su esfuerso, ta encarga cu e markthal na Oranjestad, pero sin embargo, tur esakinan ta wordo usa pa bende souvenirs. Pa cual motibo, e Sunrise Market aki nan lo wordo dedica no solamente na e artesania nan artesanal local, pero tambe na tur productonan cu ta wordo cultiva na Aruba. Anto, tambe tin dos uso pa esaki y kisas mas mes den futuro, ora nan otro sector di nos comunidad tambe identifica e uso di markthal aki. Esaki ta inversion cu San Nicolas tin mester, mirando e desaroyo cu tambe tin pronto, pa loke ta su area hotelero cu tambe bin pariba di brug. Ami ta Marco Espinosa pa 24ora.com, nos ta prome den noticia.